Assalamualaikum. Aduh, Ama mana sih nih? Orang lagi butuh banget, urgent kayak gini. Ada masalah besar kayak gini, dia malah adem ayam di mana tahu nih. Mak! Ya. Elah, Mak, kemana aja, Mak? Ama tak cariin. Dari situ tadi. Abang biasa di sini juga ngerem, tiba-tiba jelatan banget sih ke sono-sono. Nggak, satu lagi, kamu masuk dari mana? Aku bisa masuk kamu? Aku masuk dari situ, Ama. Nggak ada assalamualaikum kamu tadi ya? Tuh, awalan saya udah begitu, Ama. Amanya aja tuh, makanya kuping tuh, jangan taruh di samping. Kedengeran, Mak. Kuping Anda, Mak. Tuh. Kalau kuping di sini kan Iya. Jangan dong. Jadi ngapain kamu kesini? Apa kabar? Nama kamu siapa? Tuh, Mak. Nama kamu siapa? Nama kamu siapa? Nama kamu siapa? Dari tadi ditanya. Kenapa kosong mata kamu? Narkoba kamu nih ya? Enggak, Mak, aman. Hah? Tuh. Apa itu? Enggak kuat, kenceng masih. Ama. Siapa nama kamu? Saya mau bilang, masa, Ama? Mak. Nama kamu siapa? Ya, Dustin Stefan. Dustin. Kenapa kamu kesini? Ada apa? Abang harus tahu dong, Mak. Pakai nanya lagi sih emang. Kayak baru tuh. Orang kan nanya dulu baru dijawab. Otak kamu nih nggak simetris nih. Wah, Mak. Ama jangan ngelecehin saya, Mak. Nggak ada. Ama melecehin. Nih, Ama harus tahu. Ama harus tenang. Iya. Kenapa Ama pula yang harus tenang? Kamu yang datang ke sini. Iya. Ini Ama. Ya. Aku nih, aku ini bawa ke sini karena aku ada sesuatu kalau lagi ngomong tiba-tiba keluar batuk kayak macam ada yang ngeganjal nih di sini, kayak ada yang nitikin di bagian kerongkongan sebelah sini tembolok. Kenapa ya, Maya? Coba mana gigi kamu? Sini. Emang harus kayak gitu, Mak? Dia. Coba i dulu. Apa nih? Ini kotor ya? Kotor. Kotor ini. Bekas apaan? Bekas WC. Enggak, ini kok ada debunya gini dah. Jadi masalah kamu apa? Kamu coba pelan-pelan ngomongnya. Nah, Ama, aku nggak bisa, Mak. Biarin Ama ngomong sedikit boleh. Speed aku kenceng, Mak. Ya, tenang dulu sama Ama ya. Orang pada curiga ke aku, Mak, bahwa aku nggak kenapa-napa, jadi kelihatan kenapa-napa kalau di depan orang. Padahal emang speed kalau ngomong saya begini, Ama. Kalau dilambat-lambatin otomatis apa yang dikeluarin jadi agak lupa, Mak. Nanti keluarnya beda. Apa kamu tahan tangan Ama? Ama mau Jadi nama kamu Dustin? Iya. Masalah kamu apa? Nih kerongkongan gatel, kayak misalnya ada yang ngelitik-ngelitik di sini terus nih. Jadi kayak menggelitik-gelitik dari situ. Menggelitik-gelitik terus. Jadi kalau misalnya mau dikeluarin otomatis itu berbarengan sama kayak batuk gitu, Ama. Kenapa ya? Nggak ada kenapa. Kamu geser sini sedikit. Nah, jadi batuk. Batuk, Mak. Nggak terduga batuknya. Kadang dia datang aja. Biasanya orang yang udah batuk. Kadang dia datang aja. Duh. Iya. Dia lagi ngomong, Dustin lagi ngomong terus tiba-tiba gitu dia. Kayak macam seharusnya saya harus bergantung. Apa yang kamu gantung nih? Air. Harus selalu ada air. Kalau nggak ada air, Ama yang ngetuk kan. Seharusnya Ama tahu. Kok Ama yang salah? Kok Ama yang salah? Loh, Ama yang salah. Kamu nih, lain pula kamu nih ya. Maafkan saya, Mak. Memang rumah Ama. Ama coba kasih solusi ya. Tapi Ama coba kasih solusi. Ya, biar kamu nggak terlalu sering-sering batu-batu. Nah, aku kan tamu, Mak. Ya. Dia harus diobatin dengan Ya, ini Ama benar. mau ngasih solusi nih. Boleh, Mak. Ya. Gimana caranya supaya benar-benar wah, hilang nih Dustin nih. Ternyata benar-benar nggak kenapa-napa. Kayak gitu. Gimana, Mak? Ya, Mak coba ya. Ya ikutin Ama ya. Iya. Ambil napas dulu. Dalam. Keluar ya, Maya? Makanya dia harus pelan-pelan.
Amak dulu di Padang sering ngobatin orang-orang kayak gini. Namanya tuh Dek Sampu. Dek sampu. Dek Dek harus disampu. Dek Sampu. Artinya mak? Kamu ikutin dulu. Oh, itu emang mantra yang kemarin. Pantek nih orang nih. Sekarang ikutin kata mak, kamu diam aja. Tolong diam ya. Saya pasti yang Tolong pertama diam. tuh, Mak. Astagfirullah, orang nih, ya Allah, nak berhenti dia ngomong. Ambil napas dari hidung. Ambil napas dari hidung. Tahan dulu. Ambil napas. Oh. Nggak bisa, dia harus ambil napasnya. Ambil napas dulu. Tarik, keluarin, tarik. Oke, itu yang pertama ya. Itu trik. Enak kan, Mak? Agak lumayan kan? Solusi juga, Mak. Lumayan. Jadi kamu kalau mau ngomong, jangan kamu buang-buang. Enggak. Biar mati kamu. Sakratul maut, Mak. Nah, makanya yang kedua. Sesat lu, Mak. Yang kedua. Heeh. Bapak Mak kenapa pula nih? Iya, Mak, aurat, Mak. Makanya. Rambut semua kelihatan, Mak. Makanya Mak bisa nampak aurat Mak kayak gini. Dah, yang kedua. Sawatku naik loh, Mak. Ama jangan kayak gitu, Mak. Sawatku naik, Mak. Rambut Ama umpetin gitu. Kamu ngaceng kamu. Jangan kayak gitu, Mak. Ngaceng. Nggak ada siapa-siapa, Mak. Kamu mau sama Mak? Jangan di sini. Emang kosong. Oh, kamu. Kosong. Jangan, Mak. Saya masih berjaga, Mak. Coba. Mak, saya berjaga, Mak. Mak! Kalau kayak gini saya nggak mau berobat di sini lah. Dah ya. Dah yang kedua, kita ambil yang kedua ya. Ambil yang kedua, ambil napas cepat tapi. Enggak. Enak tuh, Mak. Nah, ada enak kan? Jadi kalau kamu ngomong Dek sampu. itu Dek Sampu tuh dia akan hilang kalau seandainya dari rumah kamu latih dulu. Kalau saya lagi di mobil, lu ngapa lu? Ntar digituin, Mak. Saya pasti curigain sama orang. Dari rumah. Jangan di mobil. Di rumah. Emak bilang tadi di mana? Di rumah. Di rumah. Jangan di mobil. Kena anginnya di mana, Mak? Kena angin pasti di mobil. Itu angin lebih gede, Mak, ketimbang angin di rumah. Saya lagi kipas angin doang. Emak bilang di rumah. Ya, dari mana Mas kena anginnya? Mobil kan pakai AC, Mak. Emak bilang di rumah, ndak di mobil. Kamu ini anak siapa nih? Siapa bapak kamu nih? Saya cuma nanya doang. Makanya emak kasih tahu di rumah. Di rumah. Jangan kamu bilang mobil lagi ya. Benar. Kamu bangun tidur, set, ikutin, Set. set, gitu. Set. Keluar. Nah, dia akan keluar setelah kamu bangun. Nanti pas kamu kerja lagi, syuting lagi, ketemu sama cewek-cewek lagi, ndak ada batuk. Karena Mak tahu kamu kalau ketemu sama cewek banyak masalah batuknya, air liur batuknya kena mata cewek tuh. Kayak contoh, Mak. Apa? Kayak contoh siapa yang Ama udah pernah tahu kayak gitu modelnya? Pacar Dika Mamesah? Seperti itu, Mak. Ya. Tapi saya nggak ngerasa bahwa saya itu untuk melecehkan dia karena munceratan saya, Mak. Dia ngomong apa nih? Mak, kalau ngobatin orang itu harus diperhatikan apa yang dia omongin, Mak. Dah ya. Amak kasih solusi. Tenang, dia tenang. Dia emang harus nih Mak kasih solusi. Ini emang solusinya. Tenanglah kamu. Sakit, Mak. Kayak pakai koten krim, Mak. Coba kamu Mak, panas, berdiri kamu. Enggak, berdiri serius sama nih. Tarik ini kamu ke sini. Nah, dah. Ambil ini ya. Iya. Nah, ini emang nih. Lemas ya? Dah. Dia akan hilang nanti. Tiba-tiba dia akan hilang. Mak, bukan hilang penyakitnya tapi hilang nyawa, Mak. Enggak, itu akan hilang. Enggak akan batuk lagi. Coba. Enggak, Pak. Coba ngomong sekarang. Coba ngomong sekarang. Ama. Ya udah, masa. Dah ini aja lah. Langsung aja lah obat ini Mak kasih. Kalau cewek
Supaya kamu deketin supaya pede dan dia nggak grogi. pede dan nggak grogi, kamu nggak batuk. Ini salah satu obat yang Amak bawa dari Sulik Air namanya di daerah Sumatera Barat. Oh, ini jadi solusi untuk saya untuk tidak batuk depan Solusi cewek. untuk tidak batuk di depan cewek. Coklat bukan cuma. Nah, ini beda racikannya. Ini coklat. Di dalamnya udah Amak jampi-jampi. Itu kayak pianet gitu ya? Kayak kacang-kacang di donat gitu ya? Pianetnya apa nih? Almond. Pinat. Iya. Pinat. Pianet. Pianut. Ya. Bener, manjur. Manjur. Oke, langsung ya. Coba. Nah. Ditutup. Dia emang begitu. Dia emang begitu. Tahan. Dia emang begitu. Kamu tahan. Ini obat buat kamu, Nak. Ini kamu akan ketemu cewek. Yang dimana cewek kamu akan senang sama kamu. Tahan. Jangan dikeluarkan. Ini mahal ini, ya. Abah saya Nah, kamu tenangkan diri kamu. Kamu masukkan ini. Jangan kamu pikirin apa-apa. Abah saya Jangan kamu pikirin apa-apa. Abah saya udah sedih, Pak. Gak ada. Dia emang begitu reaksinya, Nak. Amak bilang nih buat kebaikan kamu, Nak. Tapi rasanya Coba udah, sini Pak. dulu. Random, Pak. Nggak, coba sekali. Dibawa tenang. Dia digigit, hap, nyam. Pikirin. Coba. Pikirin pegunungan, pikirin air lewat, nah tuh. Tapi ini enak, Pak. Ini enak. Ini benar-benar nggak akan batuk lagi. Serius. Udah pasti enak, Pak. Tahan. Dia emang begitu. Emang begitu reaksinya. Nggak. Sabar, tahan, Nak. Tahan. Dah ya. Ini racikan emang dari kampung Amak. Oreo Amak campur sama terasi dan isi perut bilalang. Aduh, Abah, saya tidak kalau gini. Ini saya berarti berobat yang salah, Pak. Nggak akan apa-apa. Amak pun bisa. Bisa Abak makannya. Lo Amak kuat. Bisa Abak makannya. Lo Amak kuat. Bisa Abak makannya. Lo Amak kuat. Emang reaksinya emang Abah bukan maksud kamu kurang ajar, kamu ludah-ludahin Amak ya. Saya tidak mau untuk Amak udah dah. Kalau kayak gini berarti saya berobat di tempat yang salah, Amak. Jadi buat teman-teman semua yang punya penyakit batuk, silahkan cobain produk Amak nih. Silahkan beli di sini ya. Selamat ya. Habis ini kamu nak batuk lagi. Udah, Pak. Dah, pulanglah dulu. Saat ini saya akan mikir dulu kalau ketemu Amak. Kalau misalnya ramuan kayak Ya, gini. terima kasih ya Dustin. Siap, Amak. Masih kasih Dustin.